le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. Allez, 10h passées de 4 minutes sur la radio pour ce dimanche matin. Koman i lé ? J'espère que zot lé bien pour ce dimanche matin, hein. Tranquille, dans la bonne humeur. C'est Dany. Oui. L'homme qui va aller beaucoup plus. Bon, en tout cas, soyez les bienvenus sur la radio, hein, pour ce matin. Entre 10h et midi, votre émission le Tropical Morning Live Tour. Et notamment, donc, à partir de 11h, comme vous l'avez entendu dans le jingle, on aura des petits cadeaux à gagner sur le standard. Oui, des petits cadeaux à gagner sur le standard de l'émission. La 0693 488 996. 06 93 488 996. Zot i retien bien le numéro. Et à partir de 11h, tout simplement, on aura des petits cadeaux à gagner sur l'antenne de la radio. Kayanm FM, 106.9. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. Notamment le jeu le Nialo dit bonjour, ça ne s'arrête pas, hein. Oui, i arèt pa sa. Aux alentours de 10h20, on aura également donc les meilleurs tubes du moment entre 11h et midi. Également, hein, si zot i vé pas in ti message de, oui, in ti message de fête de fin d'année, pas de problème, zot i apèl sur le standard ou bien par texto, hein, à 06 93 488 996, le numéro du standard. Et le numéro fétiche pour les plus timides, 0692 170 862, 06 92 170 862 en tout cas. Le numéro fétiche pour les timides. Oui, néna toujours pour les timides et pour ceux qui causent un tas. Également en direct live sur la page Facebook de Kayanm FM également, zot i pé lès in ti message. Également sur le site www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. Dans un instant, côté musique, mi ramèn azot le nouveau titre de Awel. Avec Sega Chata. Oui, Sega Chata. C'est bien ça, mi èm bien, moi. On aura également Harmonie en featuring avec Anel. Mon Lumière. La deuxième version, la deuxième partie en tout cas de Mon Lumière, ça se passe sur Kayanm FM 106.9. Kayanm FM, 106.9 FM. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Pour une soirée hors du commun, anniversaire, enterrement de vie de garçon ou de jeune fille, mais également tout comité d'entreprise, vous souhaitez un événement exceptionnel et unique ? Faites appel à Dany, animateur et hypnotiseur. Si, si, il m'a hypnotisée. Soirée insolite et exceptionnelle garantie. Pour toute information et résa, un seul numéro. Dany, animateur hypnotiseur, 06 92 17 08 62. 06 92 17 08 62. Déplacement sur toute l'île garanti. Voilà le temps qui tire au sort pour ce matin. C'est parti. Nou sava du côté de In apèl, Clara du koté de Saint-Joseph. J'adore. Saint-Joseph, allez, Clara, du koté de Saint-Jo. C'est parti. Allez, Clara, sur le standard. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Oui. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Clara ? Oui. Oui. Clara, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Ça va ? Ah, attends une minute, hein, j'entends mal. Ok. Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Ça va ? Allô ? Allô ? Oui, alors c'est Dany de Tropical Morning Live Tour. Ça va, ou lé bien ? Oui. Ah ben ça va, dousman, dousman, konm ti poi dan boukané brinjin, ou gaz sèk o piman. Alors, Clara, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Comment ? Mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Par la bonne. Bon, la bonne nouvelle, nou lé an dirèk à la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Ah bon ? Voilà, et la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, la réponn allô, i pas à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Clara. J'ai mal compris. Ou la mal konpri ? Ben oui, i antann mal, parske moin lé sur la rout, donk, Ah oui. I antann pa trè bien. Ah osi, ben, rod in téléfone Bluetooth. Ben non, non, apré la, Ah, alors la mauvaise nouvelle, atann, mi va éséy koz pli for, mé pli for ke sa, mi poi pa. Alors la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, la réponn allô, i pas à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle. Vi la konpri ? Oui. Ah ben voilà, ou la vi. I fé zorèy koshon dan marmit poi. Apré, i di, i antann pa. Ah, la vi ? Bon, èske ou lé désu ? Ah non, non, merci beaucoup. Ah non, ou la pas à côté, hein, ou la pa gagné, hein. Ben oui, ben c'est sûr. Voilà. Bon. Èske ou vé mi lès aou in ot shans ? Oui. Bon, ou lavé partisipé d'ailleurs au jeu Récif par SMS au 80 90 le 9/11/2021 à 6 heures passées de 39 minutes et 33 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui. Ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Plus le pack cadeau ke mi vien de remèt an jeu, ok ? Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Non. Non ? Ou vé mi di aou ? Oui. Ok, donc le slogan, bon, bah, déjà, on passe à côté du pack cadeau et également le séjour pour deux personnes. Et le slogan, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Clara. D'accord. Ben, je savais pas. Bon, bah, la prochaine fois, vi koné, hein. Oui, bah oui, la prochaine fois, on sera la bonne. Bon. Èske ou vé lès in ti mésaz sur l'antenne de la radio, ou in ti mésaz fé pasé an dirèk ou pa ? Ben, non, non, non. Non, mèm pa pou l'animatèr la apèl aou ? Comment ? Mèm pa pou l'animatèr la apèl aou ? Si, ben, merci d'avoir, ben, ça m'a tenté ma chance, mais Mais bon. Pas pour la prochaine fois. Bon, ben, lé bon. Et ben, bon dimanche. Ok. Et à la prochaine. Mais bon, ben, à la prochaine, nou retrouv Clara. Et bon, nou retrouv. Allez, ciao, bye bye. Allez, ciao. Allez, 10 heures passées de 30 minutes sur la radio pour ce matin. Allez, c'est parti, nou sava du côté de Saint-Paul. On appelle Émilie. Allez, c'est parti. Émilie sur le standard. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Émilie ? Comment ? Mi lé bien sur le portable de Émilie ? Oui. Oui, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission, ça va ? Oui, ça va, merci. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alors, comment ? Mi di, ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Oui. Ah, ou la vi, mi fé du, koman i di, vibrato. Sa mèm, mèm. Émilie, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Koman i komans par la bonne ou la mauvaise ? Ou vé pa koi ? La mauvaise. La mauvaise. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, la réponn allô. É ou pas a koté d'un pack cadeau ce soir, notamment donc, enfin, ce soir, ce matin plutôt. Donc, ou pas a koté d'un pack cadeau, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Émilie. D'accord. Voilà. Ok. É ou sava la bonne ? É la bonne. Bon, bah, la bonne nouvelle, nou lé an dirèk a la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. D'accord. Bah oui. Ben, salut tout le monde, alors. Ah, bah, sa sé demoun Saint-Paul, sa, konmsa. Ah, bon. Alors, èske ou lé désu ? Ben, un peu, mais après, c'est le jeu. C'est comme ça. Bah oui, c'est comme ça, hein. Ça s'en va et ça revient. Bon, allez, tu te... Hein ? Non, mé mi lès aou une autre chance quand même, hein. Nou lé moi de désanm, l'animatèr lé pa sovaz, koi, tu vois. Oui. Bon, alors, Émilie, vous l'avez participé au jeu à Récif par SMS au 80 90 le 9/11/2021. 9 heures passées de, non, c'est 8 heures passées de 29 minutes et 16 secondes. Oui, néna in dékalaz horaire. Non, lé vré. Non, ma kru voir 9. Non, mais c'est 8. Voilà. Et du coup, vous l'avez participé au jeu, donc c'est pour ça qu'il a été tiré au sort ce matin. Dans le jeu le ni allô ni bonjour. Et notamment, donc, la deuxième chance, tout simplement, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel. D'accord ? Ok ? Oui. Ziska mintnan, vi suiv ? Oui, je suis, je suis. Bon. Alors, donc, plus le pack cadeau k'ou vien gagné, enfin, k'ou vien pèrd, mi remèt an jeu, ok ? Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Oula. Oula, oulé. Oulala. Oulala. Je réfléchis. Bon, réfléchis alors. Je réfléchis, tu réfléchis. Oh là là, le téléphone, il arrête pas de sonner, là, de mon côté, là. C'est pas bien, ça. Alors, du coup. Alors, le slogan. Oui. Le slogan complet de la radio Kayanm FM. Alors. Oula, oulé. Ah bah écoute, hein, ou la di oula. Non, non, non. Alors, ou koné pa ? Non. Émilie, mais comment, Émilie ? Oui. Émilie, mais qu'est-ce que tu fais ? Ah, koman i fé la ? Koman i travay ce matin ? Bon, bah, mi va dir le slogan complet de la radio Kayanm FM, au cas où si la prochaine fois, mon rappelle toi, on sait jamais, hein. Ok. C'est bon ? Oui. Alors, écoute bien. C'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash, é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Émilie. Bon, je retiens pour la prochaine fois. Bon, vi retien ? Oui. Bon, ben, lé bon, alors. Ou la retenu, la ? Un peu, ouais. Un peu. Un peu, ouais. Un peu, pas beaucoup, mais un peu, ou la retenu, oui, un peu, pas beaucoup. Je vais apprendre, je vais apprendre. Kosa ou la retenu ? Kèl koté brinzèl i sharz é kèl koté, je sais pas quoi, là. Ah, bah oui, non, c'est pas ça, c'est pas kèl koté, je sais pas quoi, c'est, faut dire bien la phrase. La prochaine fois, kan i apèl aou la, ou di bien la phrase complètement, hein, mais de toute façon, la, sa pa redir, hein. Ouais, ouais. Ouais, mé pandan in tan, mi di la fraz, é du kou, ma poin jingle, ma poin rien, é mi èspèr pou fèt, oui, mé alor, justeman, mi fé pas in mésaz a la direksion. Mi èspèr ke, bin, pou sèt fin d'ané 2021, pou Noèl, anfin, si néna in posibilité d'avoir in jingle de, voilà, koi, hein. In jingle. Voilà, parske a shak foi mi anons. Pétèt avèk in jingle, sa i rant myé. Bah ouais, non ? Sé pa moin ki la di, hein. On retient mieux les slogans quand il y a un jingle avec. Bah oui, sé sa. Bah osi, bah oui, bah, a shak foi, mi di, bon, i fo in jingle pou le slogan de la radio, hein. Mé bon, voilà, i fo, bah, la di, ékout, Dany, on verra pour Noël, hein. La di gard toujour, la di gard toujour sou le sapin. La di gard toujour sou le sapin, mé bon. Pétèt ke sé sra sou le sapin, voilà. Voilà, la di, bon, apré, on sait jamais, hein, mé bon, voilà. Non, mé mi kas le kui konmsa. Mé non, mé i fo bien avoir in pé d'humour pou sèt fin d'ané 2021. Bien sûr. Émilie, bah, kom ou lé sinpa, mi ofr aou in ti CD, kosa ou di ou ? Ah, c'est super, merci beaucoup. Bon, mi ofr in ti CD trankil, apré, aou de choizir, hein, mi koné pa, kosa ou yèm, séga, zouk, je sais pas, aou de voir, de tout. Bon, bin, bon, mi ofr aou in ti CD de zouk, la. On va bien zouké apré. Ok, super. Mé bon, mi rapèl hors antenne pou voir koman rékipèr out CD. Ok. É pi, Émilie, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Ben, je passe un petit coucou à toute ma famille, à toute l'équipe de la radio, et puis merci d'avoir appelé, et puis je vous fais de gros bisous et passez à tous de très bonnes fêtes de fin d'année. Ah ben voilà, é du kou la, Émilie, kan ou vien pas, anfin, kan ou vien rékipèr out CD, ou ramèn toujour in kado, ou mèt sou le sapin pou moin. Sé bon ? Parske oui, le sapin sera fine monté laba o studio. É, bah oui, bah atann, otan profité, koi. Tu vois ? Bah oui. Bah oui, hein. Bah sa mèm. Non, mé voilà, pou tout lé pèrsone ki ékout an se moman, zot néna osi la posibilité de venir dépozer dé kado pou moin. Oui, voilà. Nou va fé sa, nou fé in apèl a, voilà, parce que, bah, toi aussi, tu as le droit à des cadeaux. Voilà, sé sa. Donk, pou tout lé pèrsone ki nou ékout aktièlman sur Kayanm FM 106.9, zot néna la posibilité de dépoz dé kado pou moin sou le sapin de Kayanm FM. Voilà. Donk, notaman, Émilie, sa sera la premièr, hein, donk, ouais. Bah ouais. Ok. Bon, voilà. Bon, an tou ka, Émilie, ben, mi souèt aou, ben, in trè bo dimansh. É pi, ben, de tout fason, mi rapèl hors antenne tout à l'heure pou voir koman rékipèr out album. Ok, ça marche. É pi, ben, voilà. Merci, merci beaucoup. Il y a pas de problème. Allez, merci. Nou retrouv. Ciao, bye bye. Bye. Allez, déjà passé de 38 minutes sur la radio. Bah oui, écoute, oui, pourquoi pas. Oui, pourquoi pas, hein. Allez, bah, nou fé in apèl vréman, koman i di sa ? In apèl pou lé kado, hein. Ouais, lidé la ariv konmsa, koi, tu vois. In apèl pou lé kado, pou, bah oui, pou l'animatèr, donk, voilà. Sé moman ke le sapin la fine monté, hein. Oui, le sapin la fine monté. É, voilà, donk zot i pé dépoz lé kado pou moin. Donk, o studio de la radio, hein, donk voilà, anbal, é sirtou la, anbal bien le pak, le kado, hein. I fo pa i lès in tras, voilà, koi, i fo bien boushé tousala, bien mèt scotch partou, é voilà, koi. Omoin, kan i déboush, bon, voilà. Non, je plaisante. Allez, 10 heures passées de 40 minutes sur la radio pour ce matin, ce matin. Ah, in apèl, kisa nou apèl se matin ankor ? Ah, in apèl Annie Rose, du koté de Saint-Leu. Annie Rose. Annie Rose. Allez, c'est parti, Annie Rose, sur le standard. Allô, bonsoir, bonjour. Vous êtes sur la messagerie vocale. Allô ? Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Oui. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Annie Rose ? Oui, mais c'est qui ? Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? C'est quoi ? Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? Oui, c'est pourquoi ? Alors, ben justement, mi sa di aou la, Annie Rose, bouge pas. Oui. Alors, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? La bone. Bon, la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio se matin sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou, Annie-Rose. Oui. É la movèz nouvèl, sété le jeu, le di alo, di bonjour. Malérèzman, la réponn alo, é ou pas a koté d'in pak kado se matin, notaman donk in kofré de parfin, plis in masaz relaxan. Voilà la movèz nouvèl, Annie-Rose. Alor, sé pa grav. Sé pa grav ? Sé pa grav. Ou vé mi lès aou nout shans ? Merci beaucoup. Au revoir. Ah bah, ou vé pa nout shans alor ? Non, sé bon, lès, sé bon. Bon, sé bon, lavé in séjour a gagné a lotèl. Ay, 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 lès tonbé. Ah bah, é pourtan, lavé partisipé o jeu Récif, notaman donk le 9/11/2021, à 10 heures passées de 44 minutes et 15 secondes pour un séjour à l'hôtel Le Récif. Ah non, sé bon, mèrsi. Bon, y a pa de problèm. Ou vé lès in ti mésaz kan mèm ? Non, non, sé bon. Bon, bah, alé, bon, alor, nou retrouv. Yes, ok. Alé, mèrsi, ciao, bye bye. Ah là là, on diré té vé pa tro pasé a la radio, hein. Mé bon, hein, sé in privilèz de pasé a la radio kan mèm avèk moin, hein. Ah, zot i dékone, zot. Franchement, hein. Sa. La di non, non, lès tonbé. Lès tonbé. É, nou sava du koté de l'Entre-Deux, nou apèl Béatrice, é apré nou sava du koté du Tampon, nou apèl Séverine apré. Béatrice, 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 voilà, isi, par isi, voilà, nou sava la dsi, é sé parti, mon kiki. J'adore. J'adore. Allô. Bonjour, vous êtes sur la messagerie vocale du 06 93 488 996. 0693 488 996. 0693 488 996. Le numéro du standard. On appelle Séverine ? Ou pas ? Ou pas du tout. Allez, c'est parti. Voilà, le temps que je corrige ça, et voilà, c'est parti. Voyez Séverine. Ah ben oui. Ben, salut Séverine. C'est pas grave. Allez, on marque une pause, une petite pause rapidement et on revient juste après dans la deuxième partie du jeu, le Ni Allô. Ah ben voilà, na, mi kroi na Séverine ki rapèl. Attends, bouge pas. Allô ? Oui, bonjour, vous avez essayé de me joindre ? Oui, bonjour, mi lé bien sur le portable de Séverine ? Oui. Oui, bonjour Séverine, c'est Dany de Tropical Night, enfin Tropical Morning Live Tour émission, ça va ? Ça va. De quoi, ouais, attends, ou koz tro vit ? Ah, ma koz tro vit ? Oh non, ma fille. Voilà, l'accent du Sud commence à prendre un petit peu le dessus, là, non ? Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. D'accord. Voilà, mi apèl aou, enfin, mi apèl aou, bon, voilà. Ou la rapèl amoin, é tout simplement, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle. Pa ankor, mi komans par la bonne ou la mauvaise ? Bah, comme on veut. Mé di pa, di amoin par koi mi komans. Ah. Non, mé mi souvien pi sé koi. T'es sûr ? Vi souvien pli ? Non. Ou bien levé ? Non. Séverine ? Séverine ? Oui. Séverine, mais qu'est-ce que tu fais ? J'adore. Bon, allez, mi va démarrer par la bonne nouvelle alors, lé bon ? Bon, la bonne nouvelle, nou lé an dirèk a la radio ce matin sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou, Séverine. Ah, mon Dieu. D'accord. Bah oui. Bah oui, on a le privilège de passer en direct à la radio quand même, Séverine, hein. Ah. É la movèz nouvèl, sété le jeu, le ni alo ni bonjour. Ba, ou la réponn alo, anfin, ou la di alo, anfin, ou la di bonjour, ou la pa di alo, mé bon, sé kan mèm éliminatoir. É ou pas a koté d'in pak kado se matin, notaman donk in kofré de parfum plis in masaz relaxan. Voilà la movèz nouvèl, Séverine, pou se matin. Ah, parske falé dir alo, pa bonjour ? Non, falé pa dir lé dé. Ni alo, ni bonjour. Ah ouais, lé volèr i pé pa fèr, in. Kan lé volèr, ah, ou la vi kan i komans d'afèr, kan i komans dir lé volèr la, i komans koz an yab. Koz konm demoun dan le sid. Non, lé pa volèr, nou lé pa volèr, nou. La prèv, parske na 2 semèn de sa, néna in pèrsone du koté du sid, d'ayèr du koté du sid, Saint-Pierre, ke la gingn in séjour a lotèl, ke la gingn in kofré de parfum, é ke la gingn in poz de vèrni semi-pèrmanan. Ouais, mé kan ou répon téléfone, sé soi ou di bonjour, ou di alo, anfin, mi sé pa moin, kosa i di, in, Ouhou, sé vré, tu te calmes, hein ? Sa. É koman i fé, hein ? Bah oui, d'où le concept, le jeu, le ni alo ni bonjour. Bah voilà, hein ? Bon, sa. Hein ? Séverine, bon. Bon, mé la, sé kan mèm in ot shans, Séverine. Hein ? Oui. Omoin, l'animatèr lé pa sovaz, hein ? Voilà, omoin, hein. Ouais, omoin, hein. Ouais, parske la, mi lé sovaz. Bah, in ti pé, parske bonjour, alo, falé pa dir, bah, ékout, Ouhou. Ou na mové karaktèr osi, ouais. Ah, bah, ékout. Ah, bon, alor, alé, mi va lès aou in ot shans. Ou lavé partisipé o jeu Récif par SMS o 80 90 le 9/11/2021 à 18 heures passées de 54 minutes et 25 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui. Alors, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Plus le pack cadeau que je viens de me remettre en jeu, ok ? Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Ah. Ah. Bah la. Bah la, di pa moin, di pa moin, ouais, ou koné pa, parske bon, voilà, hein. La, i donn aou in fraz pou in afèr, bon, hein. Apré, di oui, falé pa dir alo, falé pa dir bonjour, hein. La, i komans bandé avèk moin. Hein, la, i poz aou in késtion sur la radio. Ah, eh bon. Ah, ouais, mé la, sé in bone késtion parske mi koné pa. Eh ben voilà, ou la vi, sé toujour dé bone késtion ke ou trouv pa, hein. Ah. Voilà. É kan sé dé késtion pa bon, la ou mont avèk moin. Anfin, ou mont an grad. La, mi na pa rien pou moin dir aou parske mi koné pa. Bah, ou la vi. La, bonjour, alo, voilà. Bah alor, osi, ou la vi ? Astèr la, koman i travay la ? Di amoin in kou la. Ah, bah la, na mi pi dir rien. Ah, bah oui, bah, sé sa. Ah, bon, ou rès boush bé. Ouais, sé sa. Ah bon, na rézon. Ah bon, non, je casse les cuits, c'est vrai. Bon, c'est vrai, mi va dir kan mèm le slogan complet de la radio Kayanm FM, au cas où si la prochaine fois, mi rapèl, on sait jamais, hein. Mé bon. Sérieux, ouais. Ouais. Bon, apré, i donn pa moin anvi d'apèl aou, mé bon. Non, je plaisante, hein. Mi èm kas lé kui, moin, Séverine, hein. Faut pas prendre au deuxième degré, hein. Bon. Alors, Séverine, le slogan de la radio, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté bransh li sharz, kèl koté i arash, é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM. Séverine. Eh ben. La pa rien pou dir la-dsi. Zamé trouvé. Non, ma pa rien pou dir. Ah, bah ouais. Ma pa rien pou dir, mi fèrm mon boush. Ah, ben sa sé ou ki di, hein, sé pa moin, hein. Pour une fois, je suis sage, hein. Bon, Séverine, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio se matin ? Ben, big up à tout sak i rekoné amoin, épi voilà, é mèrsi d'avoir apèl amoin, malgré mi pa gingn rien. Ah, i komans, hein. Ah, ékout. Ouais, la, sé mon fot. Non. Ah, ben voilà. In parti oui, in parti non. Non, bah oui, bah, mi apèl pa Lolita, moin, par kont, hein. Ouais. Oui, c'est pas ma faute à moi. Oh là là. Lolita, ou koné Lolita, oh ? Oui. Ah, bah voilà, c'est pas ma faute. Bon, en revanche, mi ofèr aou in album, in ti CD, si ou vé. Apré, si ou vé pa, sé pa grav, hein, je sais pas, hein, si ou vé, Si ou vé, hein, apré, voilà, koi. Ou vé in ti CD ? Séga, maloya, séga, maloya, zouk, raga, dancehall. Kèl mi shoizi ? Ba, talèr, ba, mi va rapèl aou dan in instan an antèn. Ok, lé bon. Lé bon, pou voir koman rékipèr out album, lé bon ? Bin, lé bon, omoin mi repar pa min vid, koi. Ba oui, osi. Ah, pa bon, pa min vid, hein. Bon, é du kou la, ou pas pa in big up pou l'animatèr, la ? Bin, big up pou l'animatèr, hein, é mèrsi d'avoir apèl amoin, é koutra pou la proshèn. Ba oui, ba, mi anvoy la faktir la, omoin ou pèy in ti kou le faktir téléfone, parske i fé omoin 7 minit la, le téléfone avèk moin. Ouais. Non. Ba oui, ba ékout, voilà, é d'ayèr, kan ou vien rékipèr out album, néna in sapin o studio de la radio, fo mèt in kado pou moin. Ba oui, fo kotizasion. Oui, bien sûr. Voilà. Ba, va dépoz in ti truk. Eh, ba oui, eh, si ou mèm la di, ou repar pa min vid, hein, kan ou vien la, ou vien pa min vid. Ouais. Ouais, ba oui. Ba oui, kan ou vien la, ou vien pa min vid. Donk la, kan ou repar, ou repar pa min vid. Donk, nou fé in ésanz. Ok, lé bon, na poin de sousi. Apré, koman ? Li fé plézant. An tou ka, sé vré, mi souèt in trè bon dimansh é mi rapèl aou an antèn dan in instan. Lé bon ? Ok, bin, lé bon. Alé, mèrsi, bon dimansh azot osi. Mèrsi, bon dimansh, ciao, bye bye. Ah, bye bye. Ah la la, ba oui, osi, li di, ba, repar pa min vid, ba oui, mi èm bien, moin. É ki sé, koman i di, ki se shati bien, voilà. Alé, mé di, sa fé la poz, mé bon, on va continuer, hein. Ba oui, lavé rapélé talèr. Ah oui, sèl-la lavé rapélé. Donk, oui, éfèktivman. On va marquer la pause dans un instant, suivi de la musique également, le retour de la musique dans un instant. Nou apèl Edith du côté de la Petite Île. Edith du côté de la Petite Île, c'est parti. Edith, sur le standard. Et ce sera donc le dernier appel. Oui, allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Edith ? Oui. Oui, bonjour, c'est Dali de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? Oui, ça va. Ah, moin osi, mé bien, mèrsi. Fé ri aou. Non, mi ri parske la fine apèl amoin in foi la radio la. Ah bin sa, ah bin, la vi, la fine réponn aou in foi, la fine téléfone aou in foi, é la ou réponn ankor bonjour. Mé koman i fé la ? Ay, ay, ay. Bin, Edith, koman i fé la ? Ou koné le principe du jeu, au moins. Là, je sais pas, c'est quoi ? Bon, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Le jeu de quoi ? Le ni allô ni bonjour. Ou la réponn bonjour. É ou pas a koté de pack kado ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Ou pas a koté de jeu ? Oui, bah oui, bah, ou la di la radio la fine apèl aou in foi. Oui. Bah, mi pans ke sé Kayanm FM la apèl aou. Ah non, mais ma pas eu ce jeu-là. Non, c'était à peu près un mois de ça, mais la radio avait appelé. Moi, c'est pour ça que m'a reconnu le truc. D'accord. C'était le jeu, kan in moi de sa la apèl aou, c'était quoi, le jeu le ni allô ni bonsoir ? Non, c'était, je sais plus, c'était, je sais plus. Ah, ou koné pi, mé koman i fé la ? Koman i travay ce matin, Edith ? C'est quoi ? Koman i travay ce matin la ? Non, i travay pa, an repo. An repo ? Bin, moin, mi travay, moin. Ah bah. Ou di amoin démèrd amoin, koi, sé sa ? Ma pa di sa. Bah ouais, bah, ékout, ou pansé sa tré loin. Alor la, tu vois, démèrd amoin, koi. La, dési ou travay, sé problèm. Ah oui, parske moin, mi lé an repo, hein. Bah oui, alor, voilà. Ou la vi koman i lé, Edith ? Ah, ou konpati pa, hein. Sa. Bon, Edith, bon, nou lé an dirèk a la radio se matin, éfèktivman. É ou pas a koté d'in pak kado, notaman parske ou la réponn alo. É notaman, donk, in kofré de parfin plis in masaz relaksan. Dakor ? Dakor. Bon, mi lès aou in ot shans, Edith. Bon, ouais. Edith, ou lé bien lévé, non ? Ah non, pa ditou. Ah, dakor. Non, parske pétèt ou na du mal a konprann amoin, mi sé pa, hein. Pétèt... Non, mé apré, voilà, moin pa trè alèz ankor la radio, apré, moin konmsa. Sérieux ? Arèt. Ah oui. Edith, sérieux ? Bah oui. Bah, koman sa i fé, pa alèz la radio ? Pourtan, ou lé in shantèz, hein ? Ah oui. In gran shantèz, Edith, hein ? Alor, Edith, shant anou in morso. Ah non, non, mi shant pa rien. Alé, shant, koman i apèl ankor sa ? Il est né le divin enfant. Pa ankor Noël. Bah, kan lé pa ankor Noël, nou lé moi de désanm, hein. Atann, voilà koi. É lé shanson de Noël, voilà koi. Atann, na poin d'èr pou ékouté, hein. Alé, shant Mon beau sapin, sinon. Ah non plus. Edith, ah, fé manièr, Edith, mé koman i fé la ? Tout demoun i antann aou la. Ah, ou koné, an plis. Mé zistoman, tout demoun i antann. Bah alor, hein, an plis, ou koné, néna, koman i apèl ankor sa, tout bann ziri de The Voice i ékout amoin la an se moman la. Donk, ou profit, hein. Ou vé fé repèr, bann ziri The Voice. Ah non, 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 bah zistoman. Bah alor, té, bah, fé romark, oui, Edith, osi. Non, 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 zistoman. Alé, Edith, shant anou in morso la, soi Mon beau sapin, soi Il est né le divin enfant, ou Vive le vent. Ouais, é i fo in pé de van an se moman, hein, parske la shalèr lé bézé la. Alé, shant in morso pou nou, Edith, té. Ah, ma pa rienk sa moin boufé, moin. Eh, fé sho, lé bientôt 11 èr la, ma pa rienk sa moin boufé, moin. Non, mé... Non, non, shant pa. Hein ? Ou vé mi shant avèk ou ? Eh, mi fé lé kèr si ou vé. Non, non, non. Ah bah, eh, mé, eh, pou in foi, mi propoz, ah, oh, ma zamé propoz pèrsone fé dé kèr, na rienk avèk ou mi propoz, hein. Ah. Non, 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 i shant pa rien. Edith, ben, koman, oua, demoun la pé di koman i lé ? Sa, té, bah. Demoun i antann amoin, talèr, na in moun i koné amoin, i di amoin, sé koi sa, konfidans de radio la ? Bah, osi, Edith, ah, ben, koman i travay, koman i ral sa la, Edith ? Ah, koman ? Ah, i fé lontan, poukoi ou di sa ? Bon, alor, Edith, mi lès aou in ot shans, ou vé partisipé o jeu Récif par SMS au 80 90 le 9/11/2021, à 20 heures passées de 46 minutes et 25 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Je sais pas. J'adore. J'adore. Ah ouais, ou partisip a in jeu, mé ou koné pa. Mi koné pa. Ah, i fodra mi pran in kalpin momon ki la parti, hein. Ah ouais, on diré néna mémoir kourt, hein. Ah oui, ah oui, la, la, non. Sé tro konpliké osi, zot jeu. Kèl... Mé jeu, apré, i fo réponn ankor dan dé radio. Ah, momon, ah, té, Edith. Té, ah. Donn le jeu, si la tiré o sor, donn le jeu. Koi donn le jeu ? Mi pé pa donn le jeu, té. Mi donn dé kado, mé pa donn le jeu, koi. Ou dékone, ou ? Donn le jeu. Ah, ou, ouais, sa bann moun la pé di, mèm bien fé romark azot konmsa, hein. Ah, ma fille, ben oui, on aura tout entendu. Bon, alors Edith, donc on a la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, plus le pack cadeau que vient de perdre me remettre en jeu. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Est-ce que vous connaissez le slogan complet de la radio Kayanm FM, Edith ? Té, non, mi koné pi. Té, la, lé grav, hein. Mé koman i fé la, Edith ? Non, je sais plus. Putain, en plus, c'est Edith avec un E. C'est ça, hein ? Oui. Ben voilà. Ben, pou la pèn, mi éfas le E. Bah oui, bon, eh, Edith, ou koné pa, mé mi vé dir le slogan. Parske lé déza 11 heures. Alors, le slogan de la radio Kayanm FM, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio. I fé mont aou kèl koté manzé i shanj, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM. Edith. Ah ouais. Non, mé moin té fini di amoin dèrnié foi, hein, mé pa retenu. Ah bah, ou la vu. Ou retien pa, sé ma fot. Voilà. Mi apèl pa Lolita, moin, ou koné. Mi apèl pa Lolita, moin, ou koné. C'est pas ma faute à moi. Ah. Bon, èske néna dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Ben, big up à la radio. Un big up pou ou. Ah ben voilà. Mé moin mèm si mi sa pa gingn réponn rien. Ah ben ékout, Et puis, ben, bonne journée à tous ceux qui écoutent et voilà. Bon, ben, lé bon. Ben ékout, ben, big up aou. Merci. É pi, ben, big up tout demoun, koi. Bon. Pas de souci. Mi souèt aou in trè bo dimansh. Voilà, merci, Merci. Pareil. Allez, nou retrouv. Ciao, bye bye. Allez, bye. Allez, 11 heures passées de 1 minute sur la radio pour ce matin. On marque la pause et on revient avec la musique également. Tout à l'heure, donc, un petit rendez-vous jeu, hein, pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel, notamment un petit rappel de jeu par SMS au 80 90 également. Donc, restez bien connectés sur le standard. Peut-être on aura un petit cadeau à faire gagner également pour les fêtes de fin d'année. Allez, à tout de suite, en tout cas sur la radio. Kayanm FM, 106.9 FM. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Du nouveau dans l'Est, Graphic Com, votre fabricant de publicité. Vous souhaitez promouvoir votre activité ? Graphic Com vous conseille dans la conception et la réalisation de votre image de marque. Graphic Com, votre spécialiste de la communication visuelle, vous propose notamment vos marquages sur véhicules, la création de vos enseignes et panneaux publicitaires traditionnels ou lumineux, vos impressions sur t-shirt, en flocage, sérigraphie ou en broderie. Une large gamme d'objets publicitaires à découvrir, l'impression de vos cartes de visite et de vos flyers. Graphic Com, c'est aussi la fabrication de vos oriflammes et bâches publicitaires. Pour vos devis gratuits, un seul numéro, 06 92 707 801. 06 92 707 801. Des projets pour votre future maison, c'est que du bonheur pour la famille. Construction V vous propose une étude personnalisée de votre projet. Que ce soit une construction neuve ou une rénovation, Construction V met ses 20 ans d'expérience à votre service. Construction V, Construction V, tous ensemble pour mieux bâtir. Contact 06 93 81 14 28. Un hôtel ou un restaurant dans l'Ouest ? Ayez le réflexe www.ousa-nou-dor.com ou téléchargez l'application Ousa Nou Dor sur iOS ou Android pour les bons plans. Hôtel Les Aigrettes, Hôtel Le Grand Bleu, Résidence Santa Apolonia, Restaurant Le Petit Bleu, Villa Marie-Lucie et location meublée saisonnière. Bienvenue chez Ousa Nou Dor. Floria Coiffure, votre salon préféré, quartier Sainte-Suzanne, vous propose également des soins du visage d'une heure, massage, gommage du corps, épilation, teinture sourcils, beauté des mains ou des pieds, pose de vernis semi-permanent. Floria Coiffure et Esthétique vous propose toujours et encore ses forfaits brushing plus soins, coloration mèche, coupe dame, coupe homme et enfant. N'hésitez plus, appelez-nous au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Floria Coiffure et Esthétique, une équipe avec du talent.